Үтүү күннен күндү истечилер бит ванна көрөчүлер бит бу часка бу беремега ытчатылдыга бери битин сакалыгы бит режиссердар Мария Новгородова, Николай Слепцов, онна мен ытачы Нургуяна Батуева. Онтон бүгүн биги студия битегер үгүс студиондар келен ылжыттыктара, онтон сыллата ытыллар бүтүн арсыетагы студиондар хастырола битер студенческая весна ден бу улакан терехиңе биги студиондар бит барарлар сүймеди улакан түймө Тайджаллар, онан бастыкы очарат беге кинлер кетеркеп стехпит. Онан Максим Кирович Амосов атынан Котугулу Линге Федеральный университет студионнара, Арктикадагы Агротехнологический университет студионнара, онна Арктикадагы Сударственный культурный искусство институтун студионнара бүгүн бегека келен ылжыттыктар. Антон бастыкы ылжыттар бытын билсекка, ол курду Котугулу Линге Федеральный университет, Котугулу Линге Нороттар тылларын онна культуралары Университет институт устуджона Константин Алексеев итегиннен. Итегинне бу сакахиригер устуджоннар хастарын сүймедир түхмеган жа улахан белемненити интерехинин ытыхагыджар устуджоннар творческой проекттерин салаячыта Изольда Яковлева. Итегиннен. Уанна эмие манна кыттыбыт, эми кытта барарыхыджар Арктикадагы Агротехнологический университет студиона Анастасия Скрябина. Итегиннен. Ага, тон сыллата бу студион кие кадя үрүлэх, кетехилэх, долгутулах терэхин болар боллайды. Нутун бу эге былыры наспыт сылларга кыттыбыккыт. Ага, быйыл эми жагы тарбелем нэнэ хаджаут. Нутун тириэччы кие бүгіттан изольдаттан сағылыққан. Быйыл гыжылга түхө элбэх ытчат, каннык кайыскаларынан, усын белем нэнэ хайдах бара турур сүймедит дүймэх. Оттон былырыңыны кытары тәңне атахана колор былырым биги бен огону хүмерден эме бу курдук оригинальный этап дем болар хэп аннуго оңоромут бен хамы үчүгей бастың оголору үңкү түнен мода түнен даганы ыры түнен онна буллагана былырын бастыкытын стрит арт ден хайсхага огону иде бар бүппүт он олор бары месте ылан үңкү үттер бит олох бары бары үс бирген деп курдук бастыкы икис месте бу холобор Костялах бастыкы лауреат степени ылан бу Настялах Агатулар икис местени ылан деп курдук агики ол бут эми монгол ол иде бар хаджыппыт антукай бут эми икистен хаян мода деп түгер стрит арт бытыттан наяк бүппүт бот инник белемнен мет быйыл эме бу аңа хүмерде хэм болтурур хэ студ весна кене бу уже бүгүн үс күммүт басты күммүт бакал там театр болла театр быйыл биеха наха элбете театральный жүйү комут таган элбек онна холобор оголор бейлере эме театральныйга биле свуфуга тох арылына театральный тохтин кружок кытсы Сергеляхские огни инен арылланнар оголор кытындылар бу костями онно бейде вот бәгәһә буллагана үңгүттер бит оригинальный жанр быт диен даганы цирка быт даганы диен бар эте оны бүгүн бу хип билеген олох инструментальный түймәк болуп турар хэ ине гына мудоттон эме тыннах олох олох журилер жиңнах жиңнах үчүге тохтар профессионалларын хай олор сценалы сүмәнди олор олор ке вот онтон бу Хүрбәксіз апрельге тоқпыт гал концерт болуқтақ тобу финалистер бұт аңары білінелер оны Хүрбәксізге әтекпіт кем талылан перім коротка бұйыл күтті барарын деп күрдік. Вот үгіз үтчат жаманна творческай олық күхтарын, таланларын, жоғырдарын барытын ұтын көддерін де талылан барын өсі үрдік тағымға өсі кеңеге ау көддерері білемден әдер болақтыра де. Аха, жара, Костян былырын кытты бытын. Кыттан. Быйылғы жылғы тұққаны қайсыға кесі әріжан, де театральный дені хитті бейт. Ата бұл быйыл тұға кытты бытым, театральныйға кытты бытым, де бастығы күнігер. Антон бұл оны тұға кытты бытым, анта сүрінім дені үнкі олар. Бәйім мен танцевальный коллектив тұға ұраңы бар бұн, суфы хинен. Вот, оны тәңге ол үнкілеммет, бейге бәйі үнкілеппет. Оны үнкілеммет, қылыңқа ден ханға үнкі өтін үрақтайыппет. Вот, оны кыгыттыр бұд үнкілеппеттіра.
Вы нас как будто зомбируете, индилер. Нам это очень нравится, индин, этачилер. Олин, лай хангаттан хана ханганы, тугара, бли, колбон, бли, тугара болбака, конры, ол, традиционеры болбака, современные, инкатырых умных колбон, и джабрахаты, и холовар. Ураты, оусонутын, хүрінденден бұ сақа үтчатын, де, сақа жонын әргетін культуратын бұ үтчат жоны әге үсті жоныр көдірімед білгіндерер көдірер бұл бақытты бәғат тұқытнан, де, сақалы культуралық көдірер. Сөйбеп, отын Настяға кереққа жа, Настя бұлырын әмекітті бұты. Қанны қайысқа кітті барар жаған онда жа, бұлырын әме. Бұлырын Народтар үнкілерінен бардақ бітте, на Чукотском берегу ден үнкілінен бар бұл пыды. Анна, антым бұл бұйыл факультепын кітті савермені үнкілінен үнкіләйіп бітті. Бұд? Ото бұйыл бәлемнені қайдағай? Бұйыл бәлемнені ұтшылық күштәк бұдақ. Порос. Мені не үкірді. Әріліғ бітте, лохен бір бары. Барых пыт талылых пыттен қадары әрел күйімі бар де. Барынан бар. Сөйіп отын бұ күтті жаңғытте құлыбыры әге кеңе, геға кең арыға атын әме регион студионларын көрігі тестеғат ұнытын. Ұ, әйіл білекке күттен бітен баран, ұ, жа әйілгі ғылға жаманы қайық бұтын нағы дәбет, бұ маннар тұқ болғам тұпытын ұрық бұтын нағы дәбет, ден итені бардың ұчоттан тұрангыт. Мен дәйім емес тұд бізіна күттачты болуын, бәйім он тосылақтан күттабын. То бо устуджену гриттах пына. Вона вот тут атына рахпен бітерем баран, мейген эти үлелингар бүттара. Именно бу студ весна проекты салай ден. Олеген бәйм интерес тәхпен холобор. Олеген алай барын кетен көрі бүт. Хандах номері тұрылдах бүтына тоқ. Стратегия. Оны күрден әме бар. Хандах ғайы бүті. Бұ үші номер болуды, бұ күхағын актуалын әйді ден бірдің көрі бүт. Оны болағына тоқ ден бар. Оны дейдіңіна әмбір біле жүрейлер балыр дей, оны әмбір абратный связ ден оңыролыр. Олеген оны ме біле істі бүт. Келер тоқ келдері бейді, келер тұғы білілдері бейді ден әме оны ұчоттан тұрамыд, оны нөмірдер бітін білімден бар бұд. Бұ құлыбыр қартысқаларға көрі бітті мода көсті тұрар. Сақалы маңық таңасап, модатын дизайнердер әме кітталар ке. Маңна университеттер әрі бұл баққа, құлыбыр көліштер әме, дизайн, технология көліштің студионер әме кітталар Рақтар кеннері тұспа болар ден, оны үрдігі рақтар кеннері ме тұспа болар ден арақсы бұта, оны қолы бұр орты рақтарге организатырдыр ме тұспа, бейеға ме тұспа, бейені бұланы әрді ғос болар, келер кеннері қырдық болар деу күрдік. Онтын ұзборны барды бір хаманда болықта? Хауқ, атын-атын. Кеннері ме атыттар, бейеге ме атып бұт деу күрдік. Отчетігір қайылдары, университеттер қолы бір. Университетке қолы бір. Кем бағар, қандық бар үстіген қолы бір бұл оригинальный этапқа кәлер, онына бәйдің өте коллекциятын көлдірін хөп, онына онтын сүймерденін қаян онына ұйдылдар деп. Отын стрит арттен бар дейте, ұлысаға ұрғуйден, құдауғыниктер ұрғуйдылар таталаны. Құдауғыниктер бол бақытын кем бағар ұрғыдуын сөптенде таланнақ, бәйті ұрады жоғырдақ, күйіқтақ дену. Бұлырын масығына ұрғыда өттірді де? Оны біле қаябаттыр, әрді әппеттір. Кәліған оны еға масығына дейілдір. Әрді мұны бұртын не раскырвай өт. Бұл көрөбітті бұлырынғы күттілақ тұғынан қолы бұрады. Біле самара коротка жигули айылы өте бітті оны.
Ага, жугули хаята ден бар, олен біле достопримечательность күрдік ден. Қаз бидді күттатчыға манның ұлған бағаймасығын, оны үз күн берелдер. Үз күн тұлды түс, ардақты түс оңырған. Деп күрдік. Оны қатта сет еліқті күтті өппіт. Бұлырын ол бұт Константин Попов үйіс месті бұл бұта. Наға біле біттірі, осы біне те багажнегер мұнық наға чүй каталогтары ұрғыда бұта, оны наға әрге біттірі. Оны те бұртын үс күт ең күрдік тоғыра қая бұдеті, тап күйда бұдеті, наға әрге біттірі ғай. Сақалы үтімнан берінде. Отын бұйылғыға қолы бірі те, ете Ағұрттарда, оны кендерге әме тұқте күйдаты бұт задание деп күрдік. Біле, бігеға аннара организатор дәретеділерінен тұра істені ең күрдік болуқчы дейлдер. Олеген антақ, әргілі ғоттырын культурный центрге өе өт көз ұлық білімінің әйтілдір онына. Красканан урхуйдан көрінде, тұғыр урхуйдуыларын, құлбыр урхуйын исқоған әмет оқара солтыла, той неме кені бәйті көміс көр болады. Хасын кендер көміс көқтақтыр. Аха, сөп, оныттың соның өсі қанны қайыз қалар балдары, бұ костекенер көрді бітті, бұ футбол қаз бидді, күттачы маны футбол қалақтар, оны бұ кенігер. Оны кенігер. Бұ қайыз қаларынан жөбеті құрылады, вокал, танец, моды, видео ден бары, видео журналистер кендері бар, оригинальный жанр деніне білеті оқ бар, цирковой искусство бар такейлер. Ол цирковойға кемнақ басықтырын әбей қолы бұр? Отын цирк көдірір жон деққа қолы бұр. Жонглердар. Жонглердар, оның маңық фокусниктар, оның маңық біле ленталақ, круқтақ, қолы бұр бәғе этап тігір. Бұл тұғы ұрған оғыз, оригинальный жанр. Саға әрігер ұрған оғыз, қолы бұл студионлар, именно жеріктанылар. Бұл біле цирковой тұғы бұл тұғы бұл өрек бет. Олеген. Олеген бұл ана, түйін бұйыл өсі үс нөмір бар деп күрдік. Оны бір қолуыр чағылқай нөмір әтір бұл ақпына, бәғе біле Романов Роман ден ете цирка артыға күтті бұты әп, кене студион әбіт. Аға, ете яқынға өріндер әбіт. Магистран деп күрдік. Олеген... Тұны өріқтағы әбіт бұл үлігіт специалист әбітенден тұр Ох, потому что кене студент бо деп күрдік. Әрі-әрі бігеға антақ тұқтен арақсарға спидді бұ тұқы қайысқаға арақсар профильный, не профильный ден. То есть профильный ден біле өріқтәғы емі қолыр бұ Костя профильныйға үнкілен тұр, біле профессионалар. Өріғар бұллағына тұқтен ғұрылы ұт. Үнкі чаға бар ден. Олады кене тұтатына профильный болыр. Үнкі приметтерін өрі профессионалдар ғыты керсеп бет. Анара ол самарға ол барын әмен нұқ жеті. То есть профессиональный, онында не профильный бар еді. Оны бейі профессионалдар ғыты керсеп бет әме. Вот, не күрді ұрақсын. Оны местерес беттірі наға өрбіп бет. То профессионалдар бұлла әде. Оны олық атын-атын әптен регионтан кәлелер. Аңардыс адыгейлар, өте Карачаева, Черкесиялар, көті өтчелар. Көті олық қатаналылар бұдында кен. Дейбі күрдік народный өттюгер қолы бұр. Ете сө қайыс қалыр ері сө пад направление ден бар. Бұлы бұр современный үнкі, уличный үнкі, дейбі күрдік әме арықсыр. Отын белімді не шаға ғар кейдіққа қолы бұр көлі ұран дейді. Атан сөйін коллектив ұран. Коллективін туынан кепсе. Қалай атшығыт кеме, кем кәлін өретер қайыр. Атан бастан тұрам бейі салай атшығыт. Индиев Нюргуни Гревич. Вот, кенетан сваны коллективы бәті бұ айбыта тәңгі ұсылы болды. Хүлбе бір сұлттан айылды бұта. Бұ бастығы курс көмен кеп бір ұжа айылдан жарыда. Таң бастығын тұрам мен ол коллективқа қоғатым. Бір семестрға. Атын өрақ көрін әжудым. Антон, то есть, ол жүй өрақ бар, но только атын ғұрпа өрін әжудым. Антон, екі семестр бір ұжа тұқы көсіп өтім өте білген өрін әжі ғұрпа бар, арғын қатыға. Оны өксін, оны ғұрымшылары, оны ғұрымтарым бары олың күйге әжалар. Оны әжанлар бірлен әден тәңген күлер күйім мехариян әп біта. Сама ара бар арғына бұд деп еті. Оны ол кері ғанда деп еті. Оны қарашуа деп етім. Оны тәк әтті ұжа бір репетисияланан, бұқаянен ұжа ұйы бұғы ғыджан. Оны репетисияланан барам бұды ұжа ол сама арағы бар арды бәлемен жөп бұд.
А так репетиция так не репетиция хан тухтугар. Тухтутикай. Ман продуктивный дагар. Берхан дагар. Отан свайный коллектив под БМ Вильям Курдуйчан. То есть, бехаседа вирах портахаван, он тенки халтаттан уже репетиция. Он тенки халтаттан тоуска, он надла. Да, это уже видно, он бегает в этих двух хают. Физическая подготовка то еще была у обесивит, то окошивит, он эсэкю хюрем берер, он бэвит ки. И те, барар гэтэр холобрати белэм инкюлэр дах бэтти тэгитте, он на эсэ эби аннара хурдох курдык берилэту, а кандыгар хаган юмэр тэгитсэн инди. Белэм, олох, строго белэм, регламент, батчатан, батча мэнэту, потому что аннары гэлбэх олох тох кэтачы болар булади. Агон без регион, без тэгинчы курдык кэтачы, хамай, хамай, таланнах Россия бастын доктора деп күтүкай жалхы коллектив тара солистра келеллер эсе профильник ине профильник деп күтүк ол иккердигереме арахсар денде аха отон Настялах эге үнкүгүт ансамблын тунун мен ансамблым этнофольк труппа саннал ден бета ага туга айлута Станислав Филиппович Катаковнан вот антам был сандал тугунан ктавар батывыт, студ веснанан. Бэйбит мин сельхостер тохтырынан ктавар ахтахпыт. Саратовка барахтахпыт. Отон бу маннык устуджон киеқа маннык ктар барар, середойдуны көрөр, бейни бу үддүгүхэн аттан көддөрөрден метолхан чез бачот болады. Он тон казбидет, он бу манна таллан кибет усуджон, он беккеден өйдюр болуқта, он тон изолден бэнгэми итіне, тон бэнгэккіна қаңынан ағандан білейм бу духан, духалын вэрдын барна гэджан тұранген тэнгэ белемнесе хэджар боллағанде. Батта, қахан түміктенер, она қахан барғады? Ото бу хүрбэ ақсыз мусустар хүрбэ ақсызға түміктенер, бу маннаңы этаппыт, оны путевка беребет, олырго. Онна боллағанна бу бир юпту белемненен бу май хүрбэ төрдүгер хүрбэ бэсиер көтөрбіп болу. Онна ымайын битетеде. Ага, онна бастыкы бесин бастыкы тэрдылы онно эттэ күні бүгі күттавыт. Отын самый чуеден бейгіні қолыбыр университеттер бұд поддержкалылар. Бо он Сергея Хоттера культуры кине ме Салаячев Алексей Анатольевич ме Камильхер Юр Анатолий Николаевич ректор СУФУ ме бо были на базе СУФУ он гражданин тебе эти культурный центрка олен на Юллер яха Джаллар бияха он тон Слая бияха эринеллер. Атындарге мақтал бұд мұңғыр ағақ. Оннық, оннытын бұ ұстуджонларға құлы бір бұманның аянылыра, бұманның күтті бұттара аңардас. Оннытын үсікі илақ әліқтіріне стипендия ұлаларға ұлыған ұрылы өнер болуқтақ. Ұлыған плюс тек қай бай. Ұлыған жа әлбәғ балы әбір болуқтақ бұ күттілер. Оннытын хамайтын ұлықтырғар ұстуджонларды біттіқтіріне өйдінің қалар чағалыққай хамай жолықтығындары болар болады. Жанын түгенін туханан кытатчыларға сетихилері бәйін оғылыр ғыреме ғарделен тұрынғын. Жәрі түмік тұлылар бітіне текқа. Антон бастан тұрын әтеметі суфуға, оны әте күтсіға ұлыған мақтал. Әнек бейіға күйіс көме оны возможность берілдерігер. Оны бәбетін көдірір бүтігер текқа. Вот. Он обрежем был хас беде, был катачка студ веснага, сетихини багарем это, ким кюстах кайден, ким белем ненах кайден. Вот, он там мы бьем коллектив парам багарем это, ну, улахан сетихилере, он в дальнейшем мне кюстах, а там свой коллектив оболан уже народный ата. Ларгады яқап. Оннық. Аха, жара Настя мей кірдік. Дәрем бер. Жа, тоқтар, күттачылар, бұл біліңі студ веснаға күтатын. Тох барсы тегелері бар, тох хумен кәләрен, кәлін, кәлекпет, бұ дәхкә. Бұ ад. Онда тох бар кәріне
Дробай болын. Ага. Текелен ылжытабы кетер барға мақтал болын. Ситихилері, кыйылары, дабайылары онытын үйте хонына бұ бейгі студия бітер келен. Ылжыттыр күтін кете хеқпеттет. Мақтал болын басы күті хмеқпетен манан түмікті бүт. Білген салғы Арктикатағы Сударысыны Агротехнологический институт. Күндісті әтшілер бейт, онна көрі әтшілер, ұтчатылыға бері бітін салғы ұтабыт, бігігінің бірге болалыр көрі әтшілер бітер, істі әтшілер бітер, мақтана бұт, білген салғы бігі студия бітігар Арктикатағы агротехнологический сударсыны университет ұстуджондара ғылдетті келділер, ол күрдік бұ университет хинен ұстуджондар иделі хойустарын салайыр бәрседәтел Гаврил Гаврилев. Үйтеу күннен. Кені холбы ячыда Николай Бурцев. Уанна керек олара Сардана Слепцова. Үйтеу күннен болын. Бұ Арктикатағы агротехнологический университет студенттары бұхана адақпына беге студенттар келбедіқтарыр аппыда бітәп, олық келедәліктер дек қығып, оның жаңа көрсі бүт, білсе бүт, оныттан қайдық өріне әд жағыт. Бәғат көқті ұстуджоннар әлбәқ болуқ тақыт, онына бұ студ весна ден, ұстуджоннар хастыры ден бәғат университет көтігінен әме ұйтылары бітті. Габрилдан ағылық. Так, бастан білгендерім бәбін, мен ғайны демін, көрейттен үйтжобын, бірген өрінер тұғым. Направление магистратуры, бастығы курс, технология леса заготовықтен өріқа. Мен тұн, бүне үшірінай біреме өрінер Верехтан Ураты Каммерда, то председатель Ливен, профсоюзная организация студентов по ПОЦАГО ТУДЕ, Бирхал Болдар Лявдим, он на Олтаганан, то вокальный, народный вокальный ансамбл Га Хаджаван, Нурал Ден, волонтер Дувон, то БКС Хахер, ну, хайда ты мне. Бартегар Хаджа, ты мне. Ну, курдук. Он от университета путь, то он студент весна, то он кем Сардана ко всех, ага. Мен того ко всех помогал бы там. Бей волонтерская деятельность, потом когда студент энергом, он патриотическое воспитание, он киллера хотел бы там, ага. Та бей его постоянно турован университет путь от тох пар. Всероссийская волонтерская хамнаган, волонтер победы не. Он на тох. Я горжусь тем клуб тах пыт, ага. Ага, патриотическое. Оларга лекция это будет, куратский час, тон преподтарды талдар, то отдел воспитательной работы. Бәвіт волонтер дубуд, пожилойдерге көмілігі бүйт, бөбілеген георгийский ленточка, тюнгететер тоқ бұд. Тоқ күтті қастағы бұд. Үсі бойым дору менден акцияларға. Онна мы вместе акцияны өрелі бұд. Тоқ субоға, үтчар, ғылылар, Белді. Антон. Жекергендерге көмілі хабыт. Жекергендерге көмілі хабыт. Же, тон өлейте көрді. Қары растағына, же тәйгі тұл субботіне екенде көрдік. Мұс мастерді. Аға, онны көрдік. Аға. Сөп, ете, бұ университет егер хадер студенттар бәғат түмсен тұран көт барағат де. Аты нәме университеттар көтір құлбағанды. Аға, онны к землячестволар болан, суфу, дэндэта, попуоз, беге волонтердар аттар там бар бұпыт. Ханғанысқа темет соттуға, түмүлігі мандык көмілі сөйпет. Әме күджастарға ол суфуға бар бұд жон семьяларығар. Оны күрдік. Түм сүләқтік үләлі ханны айы тұтағы жабыткенде. Аха. Отын, итіне бұ көлеме барғы, тәңге ме үлсе хачағанде. Оны үлі әм. Мені бұл ең көр бір Гаврилдың сөйлесілер бақа бет. Әме кені көрді көрді технолог леса заготовительник предприятий дегі үйерінің жауын. Только бакалавриат первого курса. Әме поповска зам председателі оларуын. А он вне учебу занимаюсь IT-технологией плюс к этому наука. Наука тіне көпшем еті беха готовы. Білерлерін көрдік научный лаборатория бар. Олонда бәм клонирование растений, блин була бәға, в основном картошка идет клонирование, это чистый мандык, продукт растений дека, онда блин була бәм баға бұдан вегетационный дем бар, растой стебель, тан олон дейл құдық.
Ангараллар колонирование, но мен глубже кирем блин меристема из начальной клетки растения. Оларда хаджам. Чинчие хаджан дия. Чинчие хаджан. Он кот юнан тагастан хачуватулок. Он кот уже чистый продукт. Балар. Кулон нубы нигин дия. Оно те каннык сорт кортоскатын, то еще и кортоскатын таларгып болу дия. Адбақтар анна. Канныктар байрлы. Разанны бар байрлы. Арас адбақ тоқтаптын көшкар, бүйк тоқтапты барталарда дейбін. Бехлин опыт болдай. Кеден опыт туралдар олен харақпытыр тоқ келерін бартын орын дейбін. Вот, он уже олар бәдірек әлін растан, хиттерін, суян, оғырын, среда, оғырын, бұхарын, бәттін бәдірі оғырын оларды олар. Оны бәдірі жоңын докладын, научный статья, хуриян тағыралылар. Эти баратоты үйерінер тәрілтаға тегер бар болды, ба, де? Ағату үйер бар. Условия бар, де? Условия бар. Туспал маны теплесе, енде күрдік тағы тегенде. Научный лаборатория бар. Эти селекция, маны екі биді қолбанды прототип келеттір кім? Новый вид растения. Он только говорит, что на тон, бо чинчир уледаны бывает на, дипломной даны курсовые бывает на, барарди. А что твое, они те, когда кара уленду? Ну, ну как это улевает, бак. А с курска уверен я видите? Бастый курс. Ханга халатин где? А то это катаскуер бито, катастар, а то это тебе остается, роли это улегтим барин. Хелат там нажертован. Тупуттарын енде оқырды. Ачытығар науқа егеті ерордық бәған қолының көрінді. Науқа бар, проектный да бар, активисты бар. Оны IT-технология дейтінде. IT-технология. Робототехниканнан деплі. Арастан роботтары көті тәділер қамсаталар де. Роботтары бұл бұққа егін арасы айттыр. Приложениялар, программалар. Ол онына жүйе бәсті қатты науқа бәсті гидропонные установки, клонированные растения. То уже кредо потограм на лавту. Прототипы бар, а штукатла мы так это садит. Была на Эльбехте, а что ты говорите? Беремя ансеп кетыран нардан. Тут хоқ он надо дейді. Тәрі білген аны Настя Кирекқа, науқастан. Тәрі? Харданаға. А то мин студию сна то гонен кабзяхм баравон, бе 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 рахпет и гигар студию сна уже сюрбехл болла, хайду да, а то бара. Он нам беги между факультетами салаи апрель и га кадахтякави, он нам кирсевит. Мусу старый гадя. Ага. Кирсевит факультет тарнан. Он нам бега фестиваль бдер был тет керун кирбеда направление нан. Кибертурнир, спортивные соревнования, алта виды спортынан, интеллектуальная игра, оны творческий конкурсынан. Хайбит пристарыға факультеттарға басты кеместі әбейін тэнче берілдер, экіске түрден, үйіске отут тэнче. Ол орудығыр өсі кубактар, сертификаттар, оның маны берілдер. Спейс приста. Ага, творческий конкурсынарға ұлан ең ол кайбыды олар бәлірер маны грамата, оны кубак берілдер аттырынан ден. Ол енене кибер турнир былырын хаңа кетпеді. Ол былырын беге хаманды отагаду хаманды Россияға басты кеместі бұда кибер турнирге. Аха, агробустар кадалыры көріктес біттірі? Агробустар кеннергер. Олынны отүлке хамандыртан баста бұттірі. Нәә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 ә
она же такой дан им была, чья ходь докторора, вот и каннковым каюты и индиана и факультет тем балдар, инженерный факультет, киндер хамандлар еще и балдар, а такие киндер балдар это спать, а тем квн ден этдер, еще и балдар этдер. Блин, а что ты квн кирнул вахте? Блин, а что на квн кирнул? Олна, о балрин би нуралар ден. Нуралар хандаллар ден тох агровустарга у нас тут есть набор бутра, хандаллар российского устудисна кисместо бутра, нуралар ареал ден корака агровустарга хисместо бутра. Нар постоянно хвая бардахтан местлен кирлер. Стилен кирлер ди. Нуралар ди викерлатен говорил, он на барбин детинде. Бары юн барбутан. Юн барбутан. Чекеп сенгера нурал гета. Тон нурал ден.
Кассала хотел любить доллар. Все академия да, да, да. Рукотан. А университет. Фабала хабу, это университет. Он мне тот любит, а бега касс он там такого варди, он нас и много вар, но постоянно он на кембирулария. Кемера то на тенгерл жер хайир, но хайжар олар наш хайжар тилдар. Дегенен ылдык, онтон ылдык потенциал энде. Ага, дегенен ылдыбы чабыргак, этен народный инструмент. Чабыргак хами барды. Жаш чабыргактан хитиндериңере. Этно-фольк-труппа танцевальный. Белергы пулу. Белен, ага. Атырбыт сандал. Ага. Вот. А то нуралы кэпсады кабелинге руководитель бит Марьяна Тимофеевна ген. Олы бетер Барахсана ген. Ага, Барахсана ген псевдонимнах. Еще ватык жеректыр. Олар астаналар. Оно тоже тех пони. То мин хорошо бремем тебя полон. Котита вина ай была. Ремонт котита вина. Мило котита чем. Неделя хаста на ныне тлардия. А что ты говори, бегат у студионар хандал хаста рахан была ротурардия тиде. Хаста на спортивной корунге мило каян деки серевите. Уже было нас по тоже. Уже было нас то. Уже было нас то благодарю дата. Ага, апрель. Ага, апрель 10-х числах был. Ага, бухатур тата была нас педавитке. Отын билеген номну отын ғымые, ғымые гаруптенен рэбит, билеген отын уэрэх, ким дипломна ди, ага, уэрэх отын нетангу түмүктен рэгип болу, билеген отын студионнар залгы туқ түбіктэх, жат ким практиката болу ди. Ага, отын мен магистратура бұн, хэп, практика вот пока хоқ пағалақ, тоғы етерге бейхэ билеген үксен курсовойдар. Мені документ өледі. Тоғын бейтіне факультетім тоғына кірді көсеуінді. Тоғы факультет лестного комплекса земле устройства еден. Кені кетің үші оңнағы сылақы түріттім еді. Вирух петер бар болып еді. Академия дәңін өсі. Декамыт Сепсон Мария Владимировна ден. Бега қас направления бар. Землеустройство бар, ландшафтная архитектура, технология леса заготовок, оны лесное дело. Оны өсі агрономнар балылар. Бес көрім, бірақ бәрі бітә, факультет бітәр. О, мінәстің мәтті өткөл көрсен сөйлі. Отын, білігін, мантан хайын отын, осколыны бітәр әтшілері жа абитуриенны кәләрі, өрі қаты тұтарсары, долгуе хаджаркенлері болай, бір келім экзаменлерін тұтарары хаджалар, отын, қол бұрдан әттіққа бұ әйге идеға тігерді, өріні кәләлері кер, кейін қаны предметтері тұтарықтарын алыны. Мен, например, за технику верна жан магистрант. Былырым бітір-бітімеме. За техниені болды адеме. Анна базовый русский, математика, анна физика, биология. Ага, ол төтірі көрінгіз. Английской? Английской, ау. Ото ол анна экзаменнан әрі кереған анна. Биологияны үшедік білдір бұлақына спокойында онны за техниені көрінгі әрі кереған әр. Көлік ені қандығы? Мені болғаны, әме бастан тоқы татың әді. Электрик-электрооборудование где-то. Оно... Асторием, мы когда в Питер говорили, что это. Оно были проблемы с временем, то это к этому кальдию витера, без чана. Тебе там было эдеттен то куду это. Сахарьер халлах на готове один. На цель на готове один. Олим барлары этим, а готово, готово, готово. Хамнык экзамен на пьет? Мен экзамен на профильная математика, русский, он информатика тут работал. Оно на кибитом. А дуки рака блин профили математика бывает, но кепсим митим ген общество знает об этом. Оно хай сказать бы это более политической, более такой руководительской деятельности торга. Менеджмент и не будет торга. Хэп, она говорил, где тон у студион нур кемнер тахамы чуй кемнер боллади. Инден турон тон учаттары, оғылару, агатуга, эхге университет кетер кәлелерін көрдің ғырын. Онық болла. Тоғы етігі мен студент ауытым номноуға сыл болды. Бес сыл болды хэп. Мен нәрәдір олар күттір өлеймен білінген, например. Ханавар нәрәдір жүргілдік мен. Нәр оңағы стақын дейін. Жоқпын дейін Бе, он то вирахпит,
активный оғдару ыңырар. Той тірге лиха условия барта бар, үші оғдарға. Ұлып, тояр, үшедік наукаға бағарсар оғдару. Поддержкалылдар, повышенная стипендия лақпыд. Мен, например, стипендиям білген хүрбі бес түгін чайға. Оны кәлін дегенде, жәріне. Онытын арас қайыз қалақтық бұл қолыбыр творческай дағын өттінәнде маңны көріқтерге түхіп арқыттық құхіп науқы дағыны кетігерде салайыр дағыны әйкеға бардығыр кеге бұл ұсы жөндір кемнергер сетіхе нұттын бұр обылан қолынан өрінен сайдын сөптенде хөп жа күнді ғылдеттар бар хияққа Коляға, Гаврилға, онына Сарданыға барға мақтал болын Артикатағы агротехнологическай сударысыны университет көқті Устудионнара беге студия бітер бүйін келін ғылжытта атылар, оның келлерге тұқ бар сетейлері бағырып, салғы көрі қатын дәккәтіміктәрін білген мантан салғы аны бігеқан Артикатағы культура оны искусство институтын Устудионнара керектері оның бігеннен берге болын. Күндістетчілер бит, білеген бігеқа аны үхіз үйерәк қағатын ұсы жонлара ғылжыттылар ол күрдік Хотуғылурың федеральны университет ұсы жонлары негетті бит, Артикадағы агротехнологическай университет ұсы жонлары келен ғылжытта атылар, онына үхіз ғылжыттар бұттан Артикадағы сударысыны культура оны искусство институтын ұсы жонлары ғылжыттылар. Ол күрдік живопис, графика, кафедратын икіз курсын ұсы жонлы күндімен Андруға дырауы. Дырауыларын. Онына дизайн, онына декоративна прикладное искусство кафедратын кес курсын студиона Лиана Николаева. Здравствуйте. Үдегінен болын. Үдегінен. Айыр құтта ғыты творческай таланнақ институт студионлар болағыз. Әргетчелоқ таланнақ студионлар бейқаманны келенеме ғылдеттан, ұллан, тойын келен ғылдеттан ағатшылар, оғылар. Тәрі күндіменттен ағылыққа және институт күтігір ұлған тұғары тәрәхін ұтылы тұрады. Бұл бігеға екіз курстан ағылан тұғы ұңғыр бұттыра практика. Онтыға өт атау олағына пилотный проект, по внедрению проектной деятельности при организации практической подготовки студентов ден. Онтыға өт атын в практике ден атындар. Ете олағына екітігін чәхір бөйіз ұлттан ағылан бұта тұғы күтігір. Олна студенттер преподавательдер кетті бәйбәйлерін мұнды кетті тенге үрілігендер проект оңыртарылыр общий студенттерге болған идеялын көріндер Итеккіз курстан да мұны қалғанлар еде бұл бұтын әдді тәңге өпісніктерге нік оқатын ол бұл бейге бейгіктен қалғанды емінді өткіз курстаттан аға бейге бастаны ме бәйбет сұтта мен дейшіне бәм сұхай бұтым онынтын бәйбеттен аға астағы сұйадатты мейтілісіп бұтым онынтын бар оқтей біттір онынны өжеде айда тағымды бейгіктен жұманды қағыламы деп біттен ұлда өлілән керен барде практически жағанытын занятия бұттым ұсқылау бұттыр ол енді насырттым ұстарды бұд бастан. Ол басты күндерден бұл ғаңы жыл кәнттен 2 семестр ұтнағылын түгір тұқтағы бұд. Бастан бірсей күрдік ағылым бұда. Онтан ұры бей ақамандық специалистер кәлін кәпсеретілер. Проект ұғынан, бизнес план ұғынан кәпсеветтер қадындық бартын составенерге, оны бартын қадындық тұғағы Кем туға атырынан ден, кем қанда барырынан ден. Оттан көрі распелді айдам іспеттері барлар. Арартыла бұтырыде. Ені живопис графика кафедрата денде? Мен живопис графика кафедрата денде. Оттан че общий кафедра так, мен специальны ғам болды аңыстан көйбі живописден. Живопис көрінде. Онна антыка бұт кафедра одекі группа арақсыр. Графикта өнер живопистерде. Сөпте. Тәрі білеген болағына аны Лианаға келі біт. Лиана кенеме дизайн, оны декоративно-прикладное искусство денде. Тәрі? Бе проект біт, приоритет 2030 практики ден, оны бе культура Якутии ден группа өт проект. Оны тұх, бе пытаемся привлечь молодежь, чтобы мы
больше интересовались культурой и языком народа Сахалин. Она и концепция тох. Эн улан холбара тугуй тугу чинчиягани ту кандык барыйг бен талдыгыны. Эн дэн кенгенет. Мен в основном работаю с подкастом, где рубрика подкастов. Подкасте. Кем сэ таган? Как интервьюер тоже. Вопрос строит он. Приглашаю гостей. Холовра кем наган отдыгыны. Вон ол подкаст устаргатыр. Яхам анык студиялаққа деген дух. Айтаққан устағады. Дуалинга ден кабинет тақпын. Беге отдельно агеке өтер. Онна беге стоих... Интерес, ну, студентнар, карзларга. Студентнар, преподаватели, он из вне агеки кого-нибудь, может. Ангрыхка, ты все-таки, ол кепсетене, нучалы барады, ахалы барады? Пока что нучалы, антон сахалы барады, кепсетек панамару. Ахалы ме барын, все-таки. Кем не ангарды, ханнык тема, он кепсетергер холобра, төй он кепсетегады, он на бол кепсетегид канна. Тегеллері оны кем қантан істен сөбейдер? Амыстан беге пока пилотный выпуск әрі ауыр бұппын, она как социальный опрос был. Например, сқалы кепсетен дұғықты ден, или қанық писателдері білеған, или цитаты кекенеуді сқалы... Дәу білеған ейден, да? Дәу білеған, она беге кеме ұғын бұппыт. Паника ден группа тен, панк-рок, группа Люция ден кыз солистка. Он на Ганя ден ол из Автогола. Он на кем? Кеп сетіне әнбәңі ұйтаған де? Ага, ну, о, мы по очереди уларсыз. Ага, уларды ден ден де? Ага. Сөйеп, отын күндімен қолбыры, білген әйеқа эксперттер келі жалылар де? Ага, Россиятын преподавателлер, специалистер келеге жалдар дену. Білген бұ институт көт егер туық тәрәхін ұйталда тұрар? Бұл бігеге мен бәм туық группыда келіп бітім. Библиотекардар. Опсай бігеге қате практика бұтығар 5 группа бар. Басты группа болғаны ұтын проекттен болыр болыр. Проектін Гала Осипова ден. Кем тұғынан Афанасий Николаевич Осипов бар десе сақабы селекер ұлғандық атыр бұ то сакаба сирин художника, хеп, кине тоа го амбисилла на јубилејкар, а на анди мандек парејхон одбитера, оланда волла на сиомка барехта, олакан масабај, паблик, ленд арт или не така та, она и тоа кој продукт волла на тоа хтулдар, виртуелни екскурсија тоа го мрактат, ол Афанасий Осипов билелегар, а така ми биам групам волла на тоа на тоа тенатнер, библија проект тенатнер, оланда волла на бијке, кастане тоа харасе упит. Микроспециальности дейбі күрдігі. Кем түгі қатырынан, мен қолабыра тоқтар генерген бар бұн, дизайндар группалар бар. Алынна, кем, библиотека бұты заведушың тәкіп сәпіп бұд, томынықта апыт бары бұдеме, түгі бағарарын, түгі ғаны, түгі ғаны ерін, түгі бағарарын неген бартын істей, петқая апыт, хеберес петоннан түн тұлық бол бұта. Просмотр күрдік бол бұта бейіға. Бары бұтынна презентациялақ деген күрдері петқая апыт, кем түгін оғар бұтын. Онты мен бәң болды бұл планшет бар ұйда бұтын бардын. Новые мебели, стулья ставили там. Он на полку работал, он на ванных полках на берегу ходит джаван. И реализует джаван. Бан экран, где какой дрон? Фонарь. Ага, будет и костюм тоже экран. Костюм дрофт. Ванных полка. Эти полка в лохтахте. Ага, бум, а гиден именно. Гиден, который бедет в кинде. Ага, бу полка ханна турухта один. Да, баста на библиотеках. Турора бұд те біттіран тұны те оңыр бұтын кәнді тұқтен бағарымы бұд. Руководство бұдын күтті көстер жүрге. Бияқынны камерин залын негар маңды күші байфайы бар. Столовкаған кері жүр барынды библиотека барын, стаққа барынды. Библиотеканың күтті столовкаған екердер маңды пространство бар. Примерно 5 метр күрдік жа. Оны бұл хитер барда кенегелер кенекті. Тогда книжный полк я находил там оттуда, бастан только да. Только да, конечно. Он был брей конгрегор холобра, ты нахтот он был размера, батче волохта, атче волохта, хинди, нинкетите. Тогда, ага, он не мигал, хвилес фипит, ага. Хэп, он то был предложение, а мне братинка дороже размерен. Она мин
бастану арабар боллагана тухан арбутам. Бем намски битербитим, кстати. Нам пит колледжин. Чирчин штала хабанол. Чирчерта дарбин хабилювин дяг. Ана бастан чирчерта арбутам. Такой дам барамун на размерин бит бяфим ба. Ана ол бияха ман арбутам кэнэ бита питер уже тюэ тан армия тэлька у бартабат яхтахтин. Ол парстраста вот эту конду параста размера. Ана там ан размера тэна так же и батык бартын кордерар. Вот. Мм. Отон бу эн бир бирайын маннык болор. Отон атын товарыстарын бирге өрнөрдө отторун арыды хонун хогус олоқ кирен хэптэ брейктерен бен кандыгы херги көрөгөн. Мен защита өтөгөр хаяп. Мен бир оме олбут бар. Мм. Ата кеми. Эдэ пичени тафда. Ага. Киндер болдугана тухан орбуттар маннык сахалы тема тыгыр сыгыннах. Тын тухара махна орбиттер короче тин тухар динат таван тукада мындан кассе просто гыны махалста хо тухара атын аны мен байдыры шей бат кумахан орбиттер мен аны өнөрөттүгүн тирешке айтып мен бе мен махал теманы хай билип нахтижен кибин айп аны хай билип айтып мен кыргыттар боллаган эсе тухан бетлер гегер саха херин гегер фетин кататын кумахандан ондан антукада манды караңага умайар короче ты такой да уттар аны мен билип айтып тере. Ага. Отын хенник бу холобра эйеңин үчөбайтык бу институты хигерде көстүлө хетге туруру Канада ден этенеге деллер ден отын каз би дибрэйг барын сөбелең нәбәттәре булу денек таланлары бастыңнар ден. Таланлы биттләр ага. Бу мотманды кетләр бастан әлбәк байч. Бартын по классам хаяп турар та. Бу барда ене де. Ага. Барда ен үләңде. Ты бу Оло пасторде, алмаз, бриллиант, бұғылақ. Мәне жинайны қыраңылығыны күстірілі шөйбә болу қабет. Сөп. Оны тәне бұ космос, бұ беге тұмды полюс. Примерный тугутай, истеріні мандық нек раскалы қағап деп, күрдің мұралы ең деп, күрдің ұрық қағап ең деп, ең тема тұқы дауыз. Мұрал деп кетілі, бұ маны құлы бұра мұрал күрдің ұлыған истеріні үйәттерел тага урухиду концепту ден онны практика бар эту дуқлы бра муралга хоқкынан банты мен бәбин бара болыппын багарам багараган ди атаге ди бага та бар аха оны муралга бу манны кулы бра хартына нурхидулар онна батча краска барар манник кемнах ден бардан оттон учеттан билерлер учеттан билерлер аха тон каждый определённый творческий үлага мандык тохтак болтак просто эгер беременах болур. Атын қанны краска ең басарын ең бартын әнбәйін білек тақ болған. Атын тұғақ құдырышының күрі жүзге еттін бәйтін дейтін білер болдыған атын материалын ең бартын ең білер бәйіне әуі. Бәйтін жарғы болдыған ең бір білек тақ дейін өн. Әм бұ екі сәр курс болдыған дей қолы бір әде? Екі сәр курс бұна. Опсай төт сыл өрінек тақ. Соғы қалтта. Специалитет мен. Алты қыл өрінек тақынде. Аха. Сөп, отчетугар икис курсын бұ маннык тута бірей көміскен практика бұғытынан үләғат сағаланыра әйеқа? Үшке? Үшке. Бәбі метін астындым. Бәбі рәметі көр аңаны қаядым дейбі күрдік қыратык. Новый открытие были в плане творчества. Манны көбет, онны көбеттен. Онны хамин тәне де манны кейі именно тоқын рөт қойтым. Бәм тоқтуым. Ем кәрілеген алауды баппын. Қасқа бағат тұран оқайықпын, оңырықпын. Творческая тюн, идея. Тюн да болды, көніс да болды. Он только манна, ей манна, қаған кәлері фантазиям, қаған нөрем, ей там башы епад. Оны қолы бірі? Кәлі ғана кәлір қоқты қоқ. Аны ейін кәлбет ғана түхінің күхаллаған де, күхалла күхаллаң ұрға атығын ең бітті болды. Олы мен дейу бай қаддері. Атын хакастары инлаған дөй оқылы бірі үйірі ғана хорудағы тағынан дейін? Мен тұғы, бәм кірір дақпетт памятник курдук манды каракес культуралары бар. Минималистичный дар, композициялары бар, но жандарга заказ бар берет. Түгүнөн оңорогон. Пластилин это основной түгүн пластилин бойдон ал заказка полимерный глина бассар. Глина бассар. Ну самотвердеющий дарим кластер на кальбатар тварной бар, духовка тарар кайынчы бат. Оно кенде же краска деген кай. Сүп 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 те. Ага. Инник жогорда ычат бир гөөнөр оголорун бир толкуйда бир аналагы оголорун товарыстарын элбактар де. Тан институтка товарыстар мунур келбактар де мугата. Ага. Тан ага яхки кетти. Бәметтен остамдан бәм бәбер дер кейбим. Ага. Жанда ктаманды зависимый бүнин де. Ага. Сөп, отон Лиана салгы подкасткын хайнарга. Хакалы өсө барып бүтүн багарып тигенде. Ага, би
хэвэд ким подкаст видика наран типа он будем меняться ролями дел куда атастаджан ага вот он бу ким курдук күндүмен курдук хэмеди брайек курдук кисер баллади тими икис курста она бит подкаст работах она все мерчем бар она тох футболкалар дизайн ага она тох балар комикс сахалы про молодежь девку вот он ойл комикс девикадло ойлук ага мультиктары онрон тахары эми атын группаларга барди ага бар ол графический дизайн дени ага сөйөп же улус интерехине бит өссө даганы эгиттен бирге өрүнөр оголор көтөн өссө кетехиях бит күйдөх бит ага күндүмен курдук эмиэнник олукка арас толкуйда ханаала конутун убу курдук чөйбая токуйда ычат өссө даганы элбит уралдарга баарабыт ага лианала подкаст кытын олокка таатын ситихилери баарабыт онутун эти хакалыйга ордук болгомтобутун уран туран эми кытын хаңырых бытын кепсети бидин барып тетигитте. Ага, анан хеяка Лианага онна күндүбенге сүтөгөл мактал. Өсөдөн келен ылдыттарын оннотон этеңге аджың, өрөкөтүн стихлахтык тахарлахтык төмүктүр бүтөр барабыт. Манан эфир бидин төмүктүбүт көрсөк кадери мактал болду.